juice. Yes. Orange juice. Donut juice. Donut juice. Do you like popcorn? Popcorn. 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 Pizza. Yes, I do. Yes, I do. Do you like popcorn pizza? Popcorn! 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 No, I don't. Yucky. Do you like banana? Banana! Yes, I do. Soup. Soup. Yes, I do. Banana soup? Do you like banana soup? No, I don't. Yuck. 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 Yuck